Mem si garson ek tifi ki to pou al marye la, li enn pli zoli lor later, me si garson la pa respekte twa, pa donn twa lamour, pa konn koz ar twa, gard to bote, nou pou ale, nou pa bizin sa bote la, nou pa rod enn kikenn ki pou ena bote plis ena manier. Guys, mo'nn deza trouv enn madam, enn garson, enn tifi pe koze, zot gagn ti diskision. Belmer la rant ladan, kriy ar tifi la, dir, "E enn zom sa, to bizin les li koze, twa to fam, twa to bizin res trankil." Abe kan to garson pe koz ninport ar tifi la, akoz li enn zom, twa tifi to bizin res trankil. Non, bann belmer ki pe abize. Bizin koz ar zot, bizin fer zot konpran. Zot garson, si zot les zot garson marye, zot bizin les dimoun la trankil, hein? Ena bann garson, ni zot swet zot madam, zot 35, enn bon aniverser, hein? Kan demin tifi la ou garson la, hein, mem li aplike ar tifi osi, ena bon garson, tifi la pa mem swet enn bon aniverser. Kan garson la ou tifi la inn kit zot inn ale, lerla ki zot pou swet dimoun la bon aniverser. E kan garson la, tifi la pou explik twa kifer li'nn ale, pou ki rezon li'nn ale. La osi to pou ena lodas pou dir tifi la koumsa, twa ki pa bon. Twa ki ena, li ki ena rezon, twa ki pa bon. Kan tifi la explik twa kifer li'nn sanze, ou garson la inn explik twa kifer li'nn sanze dan sa relasion la, la osi to pa pou konpran li, to pou akiz dimoun la mem. Zot kone, dan lavi, kan zot trouve enn dimoun li pa pou zot, ou dimoun la pe abiz zot, ou zot pa pe ere avek dimoun la. Me si zot inn eseye, zot pa'nn kapav, zot bizin ena kouraz pou dir non a sa relasion la, mem si li ve dir ki zot bizin res inpe tousel. Res tousel, Bondie pou montre zot zot per. Ena bann garson, bann tifi, seki zot fer, zot kone tifi garson la kontan zot. Swa zot madam, zot misie kontan zot. Seki zot pou fer, zot pou fer madam, misie la ou girlfriend, boyfriend la kone ki ena enn lot dimoun dan so lavi, dimoun la bizin al lager ek sa madam la pou twa. Ena dimoun li kontan madam marye, kit zenn tifi pa kontan madam, misie marye, to bizin al lager pou zot. Li pa vo lapenn. Guys, mo gagn onte pou share sa, me mo pou share sa avek zot. Mo ti avek enn kamarad, mo kamarad ti kontan sa garson la. Alor, so mama ti la. Dan zot pe diskite, mama la dir garson la, "To kone mo'nn lav to," you know, mo pa pou dir mo la, "dan zanfan." Savedir li dir sa gro mo la, "Mo'nn lav to," samem kot li pipi la, to so penis dan zanfan. Bon, li dir sa devan so belfi la, belfi la dir, "Padma, kouma enn belmer kapav, mo la pe dir garson la, kouma mo'nn lav sa devan kan to ti zanfan?" Be, li vinn avek enn kri. Mo kamarad, koumadir li gagn sok, to konpran, belmer la pe dir enn zafer koumsa, be garson la, kan li ti tipti, li lav li, be kan li vinn gran, li parey, li mem grander. To konpran, bann belmer, sa, ou. Me mo gagn sok, inn dir sa devan mwa tou. Aster la, to pe dir garson la, to'nn lav so kot li pipi la kan li ti tipti. Abe, guys, garson la dan so latet, li pe fini pans sa la. Ebe, bizar. Aster la, ekout sa la, kan mama la pe dir li'nn lav li, li'nn lav so zizi. Donk, nou dir li zizi, nou pa dir sa mo ki li'nn dir la, dan zanfan. Garson la dan so latet, li pe pans so mama. To konpran? Se la mwa, mo pe gagn riye mem. Selman sovaz, enn belmer kapav koz kouma se, pa mwa so belfi, mwa mo ti avek mo kamarad, mo kamarad so boyfriend, koumsi. Akoz sa to pou trouv boukou bon tifi, bon garson pou kit enn relasion, pou al rod enn kikenn ki pou donn zot lafeksion, ki pou donn zot lamour, ki pou donn zot respe, ki pou donn zot tandres. Zot konpran? Alor, twa belmer, twa garson ki pa respekte sa madam la ek sa tifi la, e to les to mama, to fami vinn maltret sa tifi la kouma li le, kouma zot le. Krwar mwa, tifi la ou garson la pou kit twa. Li malere ki boukou zafer ki ena ki bann belmer inn dir, ki zot belfi ou ki zot bofis. Malerezman, ena boukou maryaz, boukou relasion ki'nn kase, pa kapav revinn an aryer. Seki zot inn prononse, parol ki zot inn prononse. Apel sa harassment. Guys, mo'nn deza tann enn garson dir so fianse koumsa, "Avan ti ena twa, ti ena mo mama." Mo dakor. Me kan to pe marye, to pa kapav met to mama an premie. Wi, aster la, to madam, li toultan, li pou to lakaz, so leker, so lamour pou twa. Se to lakaz, se to konfor. To madam pa, to mama pa to lakaz. Par kont, to madam li to lakaz.